Kardom donmarli atum. Lasi lahelo pini lethot setame neli social media chatai along puthot vangthulo. Lasi neli social media chatai along puthot kevangthu athepi alamthe abangke lahelo je, Karbi Anglong arlo Assam along a Chief Himanta Biswa Sarma nangluchok lapen kevang pen kopi alamsi ilitum aphan ning theklong kethan tekanglo. Lasi neli ahin pen kethekdamlong lapen kachinidam lapen karjulong ateng pulo tangte, ining theklong lapen athir dothip alam ke alangli ningje ponpe. Lasi neli social media achatai along puthot kevangthulo. Lasi lahenlo kopilo pulo tangte ilitum aphan langdam nang je non labangso aporjai ahut, labangso atomon nangkejap ahut abangke ilitum aphan kosonsi kangsamjin pen je ahokpet a-solution ilitum along kevanji ma, halasi lam abang paklangdak nangji apotlo. Assam along a Chief Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong arlo non suluk sodak apor ahut kengkam nangchejor ke laso alam abang thandak nangji apotlo. Bonsetame pini arni an than pondakde labangke ilitum mathavek nangji. Political ale alangtum la non MLA election ahut kechepahaijilang aphansi alam abang klardakdedet. Langdamlonang je pini arni an BJP ruling party di, ladak Karbi Anglong Autonomous Council along a CEM Tuliram Ronghang kedo sek lapen Assam along a Chief Himanta Biswa Sarma do sek, non labangso sorkar along kopilo nangkeman, Karbi akhei atum aphan non tribal atum nangkeparem ajakong longlok hangjang. Lake ahok kali ma kalang. Komatne a Bengali samaj pen je Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum aphan je CEM aphansi pasuntuk ta un, pangnilun ta un, netum la-an ajakong do Karbi Anglong along ke. Konatsi lapu-an ajakong alanglitum ta kelongloklo. Labang ilitum munthi dam nangjilang. Laso dunthu ako puthot non vangthulo je Phelangpi along haladak kachesong along pusitame je ilitum alanglitum aphan eviction dengvek nangji pu pen labangso apor ahut Bihari atum je Karbi Chinese go back. Karbi Chinese kosonsi itum aphan nangkipu lapen nangkejong longpoplo. La komat abidi lo pulo tangte, lake BJP ruling party kedo eseksi lahai ason asong avur akrem nangkebon ke-ong. Lasi ilitum munthi damvek nangji, munthivek nangji. Non tribal atum aphan, keche kebe aso atum aphan kepangreng aparty, kelana aparty, aho-or kipi aparty, a-anvan kachipi aparty pulo tangte komatlo pulo tangte BJP ruling party henlo. Lake ahoklo. Lasi pini arni an sitame alanglitum ke eviction ji aphan abangke lake haihelo. Eviction ji aphan haihelo, lake ilitum jongdaksi keme. Ako eviction det pulo tangte lake alanglitum a duty kacheklemlo, lake alanglitum aphan lake choro vek nangji lapen choro parlo. Sitame lake alanglitum klemvek nangji lake. Lapen ako dunthu langdamthu lenang la non ko-an ma eviction nangji pen eviction jokplote, latum aphan tharle jokplote labangso keche kebe aso atum aphan pulo, non nangkepaklang abangke laso along abangke pilo, Assam along a Chief akenangsot ako puthot kaningje thu abangke 244A article alamthe aputhak di. 244A labangso alamthe aputhak apot abangsi puthot ako nangkepamanghusi laso ke keklemlelo. La jongsi kelonglo pulote nangtum abangke kachiplungji ta akam avelo, kachobohongji ta akam avelo, nangtum lapuson sitame lapuson keklemji akam asi avelo. Ingsamripo, nangtum kachinghon do thekpo pu apaksi ako Assam along a CEM Himanta Biswa Sarma abangke ako lapusonsi ningjepon Assam along a Chief abangke. Lasi non election apor nangkeleji ahut abangke ilitum kemanghudun nangji alam masi avelo, lake ajat le punon pusita non election kechepahaiji aphan ale nangkacho-enlo ilitum arat aphan. Athema langdam pulote alanglitum corruption number one puke non neli le kaningje kali, social media alongsi theklonglo, news along anta, national news along anta theklonglo je Assam along a Chief Himanta Biswa Sarma henlo corruption ketheneilo, labang ta klang-etlo. Lapen corruption ako kethethu abang ke lalo, itum Karbi Anglong along Autonomous Council along kecharipon a Chief CEM Tuliram Ronghang ta lo, lata klang-etlo. Social media alongsi ilitum ketheklonglo. Non neli le kaningje ponpo alam kali. Lasi ilitum kadokave pusitame munthi dam nangji. Je non kekhibom, non kecharibom a CEM lapen MP Amarsing Tisso kopi kosonsi keklemlo Karbi Anglong arat aphan, labang ilitum munthi damvek nangji. Laso dunthu MLA bangphli kehai tang atum kopi nangkeklempi si pini arni an ilitum ale kelongdunlo. Lata ilitum munthi dam nanglang. Lapen non MAC kedo-an atum kopi keklem kedamsi ilitum aphan ale nangkepilo, pini ale kelongdunlo, lata ilitum munthi dam nanglang. Lasi ithevet lo, alamthe abang ke lalo, BJP ruling party ke amahang isi abang ke lake, akai isi ke latum ke ajat ta Karbi Anglong arat aphan, ilitum aphan ke nangklempi thekthelo, labangso sorkar ke ilitum paremvek nangpo, lahenlo. Athepi alamthe abang ke la-an avelo. Jongsi ilitum pahaibomji lang pulo tangte ilitum Karbi akhei kevirlo, avelo. Karbi Anglong ke Autonomous Council pu ke lake, laso council ke lake amen si irlok chotpo. A council ta avelo, ilitum ta virkokpo. Kevir pusitame kaike sitame thanbomlo, kevir ke ilitum virdetde. Tame keche kebe aso atum, Bihari, Bengali atum, non tribal atum akengpak arum si ilitum dodun nangkokpo. Lasi chinilorlo donmarli atum, lasi laso alamthe pudak aboke patai 20 abang ke ilitum ahoklo, lake arju sele nangne, patai 20 sitame ilitum lake chethanvek nangji lake. Athema ilitum jongsi aphong aphong, apatai apatai jongsi lapuson jongsi ilitum kachethan avedet pulo tangte ilitum a-Karbi atum ke arjulongdet, tenedet, arjudet, tenedet, ining chethap thekthe a-Karbi penang. Lasi ilitum a-Karbi abang ke neli pen dangloklo, ilitum a-Karbi ke lapuson a-Karbi penang. Lasi patai 10, patai 20 arnivang ta ilitum ke eno che-avor, eno che-upload an alam abang, kaike ta arnivang ta ilitum kachethan abang akenangsot pu ke lahenlo. Kedamtang MLA atum a-ot adur meheno, voice recording, video recording pen danglok meheno alamthe MLA atum pen ta arjulonglo. Te meheno kadokave labangso council abitung atum aphan ta ilitum theklonglo. Pini arni an ilitum kopi kosonsi inte keklem nangjilang. Laso keklem nangji ke alam ke ajat ta avelo. Non nangkeleji MLA election ahut la BJP atum aphan vote pipedet nangpo. Alam ke la-anchotlo. Lasi rat sitame isi kematha dam nangji abang ke lalo je election, MLA election nangtebok ong alam do-ongpo. Labangso BJP asorkar, labangso BJP a-leader atum ke, labangso a-BJP along chevekdun linglang atum ke aphi ong, alam dok-ong, aphi ong, ade dok-ongpo. Lapen isi ilitum ening kachebi nangji abang ke lalo, labangso atangka non pu kevar aret, kepadar aret, kakhoros aret di, lahai kepadar aret, kepangjar aret, inut inut along lahai ke sob ilitum do-an ta ilitum atangka saidelo. Lapen kadokave aphan sitame isi kipu dam abang ke lahenlo, tangka abang ilitum cho-endun ta chok. Athema ruling party atum along abang ke lake tangka ke doveklo. Nangli 1000 le cho-endundet sitame lake nanglisi kelonglo. 10000 le nangli long-unlok ta nanglisi kelonglo. 20000 no, 5000 mo, 100000 le long ta lake cho-endundet no. Bonsitame laso tangka cho-endundet pen ilitum abang vote pivek nangji puke aron along ketok ave. Apot henodak chinilor pulo tangte ethe nangchoningri abang ke lalo, tangka poisa nanglitum cho-endundet aling kali, vote abang pi-ik-edet noi. Pipedet noi, nanglitum vote abang kepi nangji APHLC Regional Political Party aphan le nanglitum vote pi noi. APHLC aphan vote pilote choklo. Lahenlo neli pudam abang ke. Athema ruling party along jongsi tangka ke cho-endunde pulo tangte along kaprek along a-party atum along ke tangka ave. Sorkar kalilang. Sorkar kedotang a-party along jongsi tangka ke cho-endunde pulote along kaprek pen ke longlelo. Lasi ko-an ma ruling party ahut campaign kevang ahut nangliphan 500 nangpi, nangliphan 10,000 nangpi, nangliphan 1,000 nangpi, komatne aphan 2,000 nangpi, halahai abang ilitum endun nang. Lake ilitum atangka, ahokpet ke. Lasi labangso tangka endundet pen ilitum vote pivek nangji, halaso alam abangke vangvelo. Chinilor pen abangke, chokche chinilor pen abangke, ilitum abangke vote abang piri non lapen pipedet non. Lahelo neli kachiningri kangtung kadokave arat aphan sitame. Lasi ajat le punon pusitame neli lamthe abang pading-o-elo, je alanglitum pini arni an abangke keklem kedam a-ot adur henopik hangjanglo, la chinilor pen ilitum vote pipedet nangpo alam abangke lahenlo. Si kevangjilang MLA election abangke ilitum APHLC Regional Political Party pahaivek lonang lapen kadokave ta APHLC Regional Political Party aphan pahaipo pusi ningthelo. Kardom.